etappina on Rauno, palju õnne, kolm punkti käes, see on täna vist kõige tähtsam. Jah, kolm punkti ei tulnud lihtsalt, aga olime kannatlikud ja lõpuks võtsime kolm punkti. Sinult isiklikult, täna väga raske päev, oli sul võitlust seal karistusalas ja karistusala lähedal väga palju, aga kõrvalt tundus, et sa olid väga näljane ja tahtsid seda väravat. Lõpuks see sul ka õnnestus. Räägi enda vaatevinklist, kui raske oli seal Kuressaare kaitsjate vahel seda palli võita ja võimalusi tekitada? Jah, et Kuressaare mängib suhteliselt kaitsest lähtuvalt, et ruumi seal väga palju ei ole, et tuleb kogu aeg ründajana seal leida ruumi ja otsida neid kohti, et tekiks võimalused ära valemiseks. Mattisega rääkisime, et 70. minutil saite selle 2-0 värava, mis põhimõtteliselt teil pinged maha võttis. Miks nii kaua läks, et kuidagi raske oli? Kas teisel poolel võib-olla harjusite selle naturaalse muruga juba paremini ära või kuidas sa kommenteerid? Jah, no nagu ma enne mainisin, et Kuressaare mängis suhteliselt madalal, et need võimalasi, küll mul oli endal väga võimalus, oleks saanud varem selle 2-0 ära lüüa, aga säilitasime külma pead, hoidsime palli enda käes ja uskusime, et variandid tekivad, et mäng kestab ikkagi 9 minutit ja olime 9 minutit keskendunud. Tagantjärjele tarkusena võib öelda, et äkki Konstantin Vassiljev tuli ja otsustas selle 2-0-3 ära. Ja no Kostja kvaliteeti, me teame kõik. Aga hea meel on tõdeda, et Kostja on sellelt väiksest traumast tagasi ja ka Luka oli uuesti väljakul. Tundub, et mehed on heas vormis või veel paremasse minemus. Jah, see on ainult hea, kui mehed, kes on olnud igased, tulevad tagasi ja on heas vormis. Olgu, aitäh, kolm punkti käes ja palju edu järgmisteks mängida.